ma il mio cavallo è stupido porca troia ma devo far anche questa una clip sta fermo continua a muoversi e non posso salire ma mi salino oh che cazzo vuoi del mio cavallo ma che cazzo è sta storia porca troia levati dai le palle levati che te un pugno vuoi guarda che ti dà un pugno guarda che ti dà un pugno oh ti dà un pugno oh me lo è davvero oh che cazzo stai facendo guarda che ti dà un pugno vuoi del mio cavallo